Anneksen pyhäkotskun puhtossat. Latsa synnytti tisanna. Poik synty, siis tuli peremismaija. Aku tytär synty vöi. Need panged lendasid mööda õue laiali. Ta jooksis vikatiga mulle järele. Niimoodi, nagu niidaks niimoodi vikatiga. Ja ma jooksin elu eest ära. Ja ometi ta väga armastas meid. Ema poolt kõige parem tunnustus, mis me mõdadega saanud, on see, et oi, sa oled nii kõhnaks jäänud, et see on nagu kõige parem kiitus üks kõik millele. Põhimine oligi see, et mehed sind tahaksid, sest siis sa oled mu väärtuslik naine. Ja ainus hea asi minu keha puhul oli see, et mul olid ilusad tissid. Mul läks väga kaua aega, kui mina ilusaks hakkasin saama. Sul on kogu aeg olnud julgus joosta ära. Sul on olnud julgus teha teisiti. See on midagi, mida ma nii imetlen ja mida mina ei ole kunagi julgenud teha.